Shalom, oras marihita saluhutna. Di hamuah kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak so taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di Minggu Palimahod dung Trinitatis di tanggal 20 Juli 2025. Imahata ni Tuhata natar surat di Lukas bidu 10 ayat 30 rodi ayat 42 dohot topik minggu mamilit tohap na umuli, memilih bagian yang terbaik. Ujaha madihita tapai hutihu madibagasan rohat tabe songonoma di doh kata ni Tuhata. Jala di namardalani nasida dibongoti ma sadahuta. Adong madisi parupuan sahalak namargoar si Marta na majakon ibana tu jabuna. Yang go anggina na marguar si Maria hudul-hudul do dijulu ni Tuhani tumangihon hatana. Di harosoton si Marta do ragam ni parhobason. Laos di pajonok madok Tuhan dang diatoy roham na pinasobun yang gikiaw marhubasi sa halakku dokon ibana tong madonganyaw. Gabi ni na Tuhani mangalusi ibana. O Marta, Marta, laddo di sarihon, jala di hasusahoko. Sada do narikot, dipilit si Maria do tohap naulii, dang si buato ni sian ibana. Ima hatani Tuhata. Dipilit si Maria do tohap naulii, dang si buato ni sian ibana. Maria telah memilih bagian yang terbaik yang tidak akan diambil daripadanya. Ima didok akamang dohot tamuinang di ayat 42. Suku-sukuta dia matohap na umuli na pinili ni si Maria na sosibuaton sian ibanay. Mana bagian yang terbaik yang telah dipilih oleh Maria. Memang anggo secara langsung dangadong didok alus ni suku-suku ni di bagasa turpukon. Odo dak pitornin na rupani. Alai mulo tajahai sian hatorangan sebelumna terlebih di ayat 30 siai gabibui mata atusi nanidok na tohap na umuli naung pinili ni si Mariai ima hudul-hudul di juluni Tuhani tumangihon hatana. Molo di hata Indonesia didok Maria duduk dekat kaki Tuhan dan terus mendengarkan perkataannya. Terus mendengarkan perkataannya. Yang go anggina namarguar si Maria hudul-hudul do dijulu ni Tuhani tumangihon hatana. Ima selengkap narupani didok di ayat 30 siai. Ima tohap na umuli naung pinili ni si Maria. Hudulibana dijulu ni Tuhani tumangihon hatana. Lapatan na dang disia-siahon ibana parjupangan na dohot Tuhani. Jadi bagian yang terbaik manang tohap na umuli na nidok nai dak selalu berupa materi ate. Dak kepeng manang arta na umarga di nguluon. Atik pe dang bui parsuadota pabua na macari kok do hepeng dohot artai dihita. Ise madok dang rikot arta. Ise madok dang rikot tepeng. Macai rikot doi dihita. Macai arga doi dihita. Apalagi di zaman nuai ngonate. Hirana swadong be rupani tanpa hepeng. Harutu kamar mandi hita nuai lao. Ko pake hepeng. Holan pamit tu pahopuna pe nunga pake hepeng. Pak ni manuk patu reng-reng. Marara mata mida hepeng. Jadi setabi rupani munafik do halak nama dok dang rikot tepeng. Munafik do halak nama dok dang rikot materi. Alai molo didok tohap na umuli manang bagian yang terbaik adong dopen na umuli siani ima hatani debata. Tumangihon hatani Tuhani.
Alai molo didok tohap na umuli, tu mangihon hatani debata, jala hatani debata, itulah yang terbaik. Nunga tabigi akamang dohot taminang jamita marhite trupuk episteli, songon na jumpa kita di Amos walu, ayat sada rodi ayat 12. Macai takas didok disi, pabua haraparon kelaparan nahumacit, ternyata dada haraparon jala ala naswadok si panganon doho si inumon. Haraparon nahumacit ima aladang di luas be manangihon hatani Tuhane. Om mananidok na kelaparan rohani. Haci do narapar ala swadok si panganon doho si inumon, alai humacit dope molo swadong be hatani debata. Alani molo dido Jesus tu si Marta, oh Marta, Marta, lado di sarihot jala di asusahoko, Marta, Marta, engkau khawatir dan menyusahkan diri dengan banyak perkara, dang namar lapatan ni akamang dohot tamuinang, nasorikok be partamueon, nasorikok be si panganon, dohot si inumon, nasorikok be marhubas di dapur. Dangi nanaing dohonon. Yesus tidak mengabaikan itu semua. Bagi Yesus makanan dan minuman itu amat penting. Bahkan Yesus pe maledo. Bagi Yesus melayani tamu itu penting. Idu asa tang adong didok Yesus tu si Marta di bagasa trupukon, dang rikot partamu yoni, dang rikot si panganom mi, tinggal honi, dang ninna Yesus. Nanidok ni Yesus tu si Marta ima lagdo di sarihon jala di hasusahoko. Jadi manat kita rupani di padohani. Hamak kadongan ikon okuhonot tado gudang duhita na songo si Martaon. Atik piarong do songo si Maria. Lebih manarihon akka odeng. Jala susah duhita di bahini. Ko jujur duhita rupani madokone. Ratorok dosian akka ina manang ibu-ibu tanda kuti pate. Sahira na terpisah do badan na sian rohanang pikiran. Nah udok di sia kamang dohot tamuinang torop do sian ina badan na do di gereja anggoroha doho pikiran na di dia. Akainata ma mangalusiate. Beda do tu akka ama molo ama begitu haruar sia jabu si pata bahkan lupa do tu jabu jalanang diingok bemulak tu jabu. Nasay di teleponi nama asa mulak. Ipe dang marna mulak. Sapero inatay mangalapi tu ingananay. Hamuak kadongan dak sawotik sian hita na marsidalian ro tu partangyangan nang tu parmingguo doho tu aka parsaoran di tonga-tonga ni huria holan ala na sumarihon akaode. Holan ala nya kapartamueon dohot parhubason. Buido di sebahagian halak, si pangano doho si inumonido na umuli, manang na umarga. Itu yang terbaik bagi dia. Buido di sebahagian halak partamueonido na umuli, sahira na sumaradat ibana di rohana, moloso ditamue ibana doho denggana katamuenay. Jala buido di sebahagian halak parhubasonido na umarga. Ido suhat-suhat ni, haburjuan manang haulion ni, sasahalak. Naburju doi natay, naburju doi keluargai, naburju doi amatay, si partamue doi ninna rupane. Berandai-andai majuhita, akamang dohot tamuinang. Pas manaing borhat tu parmingguon nama rupane. Jadi berandai-andai, siandai na Roma tulakta, manang hula-hulata, tu jabuta. Hape hita pas naing borhat tu gereja. Nunga tatiyo Bibel do bukwede na tu gereja. Hape siat na supanagaman roh hula-hula manang tulakta tu jabuta. Dang na dipabua rupani sebelum na naing roh na si dadao. Na topudo rupani. Suku-sukuna na dia mapili tota. Ise ma uluatta. Tu haddo manang tulang. Ta alusi majo. Hamuak kadongan so tungadok sian hita madok salah do na niula ni si Martai. Perlu botota na denggad do na niula ni si Martai. Rotu tu tamu itu jabu tang lehono mangan.
pinomak nang guminum, tang marada tiate. Apalagi hita halak batak, tok kado nang lehonom mangan, manang minum tamue naro tu jabuniba. Tok kado dang marada ti didok na diba. Atik perupani adong do holan basa-basi sajo, ngaulo sajum makatai na sida di jawi, nga sude di hatai. Alay lasso adong do rupani di patama manangaha. Alay madok mulak tamu enay atar didok ma anggo jolo mangakyak kita nian atar ninna ma hape nga dipitu tamu enay jolo minu pyak kita nian ninna au sugari didok tamu enay bai peta ho inna tong do dang adong maninga. Jala imarana di ingot si Marta ubahin sibuk ibana di dapur marhubasi si panganu doho sinumun ni Jesus tamu enay. Jadi parhubas do ibana, partamue do ibana. Alay masalah na nuay dak soal si panganu doho si inumon, soal tohap na umuli do bagian yang terbaik. Ya, bagian yang terbaik itu adalah hudul di joluni Tuhani manangihon hatana. Anom majwe na marhubasi. Dungi Jesus dang ganup tikiro tu bagasi, dang ganup tikiro tu luati. Jadi kesempatan na macai argado haroroni Tuhani di rohani si Maria. Jala perlu boto tak kesempatan itu tidak pernah berulang kali apalagi berkali-kali. Paling godang do dua tutulu haliate. Lapatan na terbatas do. Alani dang bui disia-siahon. Songoni mamungkin pikiran ni si Maria. Didok hatan itu hata di Matius onom ayat 30 say jumulu malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tabahononna do sude aka odeng tu hamuna. Tagaris bawahi ate hata say jumulu cari dahulu nina di hata Indonesia. Alania kamang ina nami say tapili ma tohap na umulii ima mananginangi di hatani Tuhani. Unang pahabis tikim doh gugum mananginangi akan asorikot tangihono nate. Ay gudang nuang di portibion si tangihonon alay dangapalay narumikot. Manangihon hatani Tuhani hiradus may songon nama jalo petunjuk asa unang sala mardalan. Ay molo sala majalo petunjuk olo do gabe mardala-dala nate. Dus may muse songon bawahan na majalo petunjuk siyan atasan na diakana naing siulaon na asa unang sala mangulahon ibana. Ay gudang dunway ngon na gabi sala majalo petunjuk akhirna gabi marabalangam ma sudi. Contoh na rupani didok pamasukon 5 sendok garam alay ala sala majalo petunjuk ibana gabi sendok na do 5 dipamasuk dungi masuk mamuse garam na. Hape sa sitong na 5 sendok garam. Garam na ido na 5 sendok. Tabereng dorai diaka media sosial yete. Atik pe sekedar hiburan ni alayarong do pesan na naing dohonon na tuhita. Alania kamang dohot tamuinang tabahem ma hatani Tuhani sipatudu dala dihita doho sipatudu si ulaota. Asa marutu kita sialani jala tapakke ma na manangihon hatani Tuhani gabe tohap na umuli di bagasad dihita. Atik pe arong do pe tohap-tohap na asing. Alay na nidok na mamili tohap na umuli ima hudul manangihon hatani Tuhani. Hudul manangihon petunjuk sian Tuhani. Margugu mahita mangulahotca. Amin martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Pasu-pasu homai jala paurat to di bagasan rohanami be asa di parbuiho katami parbui na dengan parbui na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.